Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah berikan kita kesempatan pada hari ini untuk sama-sama kita meneruskan pelajaran kita. Apa yang kita pelajari pada minggu lalu, mudah-mudahan dapat kita faham serba sedikit secara ringkas. Kita masih lagi dalam ceramah 5I. Ya, kita memperkatakan tentang 5I, iaitu tentang Islam. Ya, pertama sekali tentang Islam, kemudian tentang iman. Ya, Islam dan iman. Kemudian ya, iman tu dibagikan pula, ada iman kepada Allah dalam satu ya rancangan tu, iman kepada Allah dan kepada malaikat-malaikatnya. Kemudian bahagian kedua, iman kepada kitab-kitabnya dan kepada para rasul. Dan hari ini insya-Allah kita akan bincang tentang iman kepada hari kiamat. Ya, dan juga beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala insya-Allah, ya. Dan juga ayat yang lain iaitu apa dia? Tentang itqan, dan juga akhir sekali kita akan belajar ya tentang ihsan insya-Allah, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hari ini kita nak berkatakan tentang beriman kepada hari kemudian, ya. Satu perkara yang besar sekali yang kita akan hadapi, iaitu hari kiamat. Jadi hari kiamat ini adalah hari kebangkitan. Manusia-manusia dan jinnya itu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan akan dihisab, akan dihitung. Baik, kita lihat banyak firman Allah Subhanahu wa taala tentang hari kiamat ni. Kita hidup bukan hanya dalam dunia saja, tapi kita akan dihidupkan Allah Subhanahu wa taala semula untuk kali yang kedua. Ya, mudah-mudahan kita bersedia untuknya insya-Allah. Beriman kepada hari kemudian, ya, iaitu adalah wajib hukum dia. Dia termasuk orang kalau tak beriman kepada hari kemudian ni bagaikan orang kafir. Ya, mereka tak beriman. Mereka katakan bahawa bila kita dah jadi pasir, dah jadi tanah, dah jadi debu, apakah kita akan dibangunkan semula? Ya. Tapi kita diingatkan Allah Subhanahu wa taala, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, "Wa ma hadhil hayatid dunya illa lahu wa la'ib. Wa inna ad-daral akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'lamun." Dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan hanya sebagai apa dia? Permainan saja, ataupun senda gurau saja.
Ya, lahwun itu sendegurau dan juga permainan. Kita dalam dunia ni banyak berpoya-poya, banyak leka, banyak melakukan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala tak suruh kita buat. Sia-sia sahaja masa. Malah lebih buruk lagi, kita tak lakukan satu kebaikan, kita lakukan keburukan pula. Sebab tu dunia tu tempat main-main saja, tempat sendegurau sahaja. Ya. Dan tapi tak kisah kamu buat apa pun dalam dunia, yang penting kamu beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kamu lakukan kesalahan, balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertaubat kepadanya. Ya. Dan wa innad daral akhirah, dan sungguhnya ya hari akhirat itu lahiyal haiwan, itulah kehidupan yang sebenar-benarnya. Ya. Kalau kita dengar haiwan tu binatang, tapi tidak layah. Haiwan tu maknanya apa dia? Yang hidup. Ya. Lahiyal hayawan, iaitu itulah kehidupan yang sebenarnya. Ya, lau kanu ya'lamun, kalau kamu tahu. Kalau kita pun tak tahu, Allah dah beritahukan kepada kita. Jangan kata aku tak tahu bahawa akhirat ada akhirat. Allah Taala dah beritahu pada kita. Tapi ada orang diberitahu juga tapi tak nak dia tahu ataupun tak nak percaya. Dan juga ada juga yang percaya tapi tidak mahu bersedia. Ya, tak bersedia untuk bekalan dia untuk akhirat. Jadi Allah Taala dah beritahu dunia ni tempat main-main saja. Insya-Allah ya, kita akan kembali kepada Allah. Di sana Allah Taala akan hitung di silah kehidupan yang sebenarnya. Sama ada baik atau buruk yang kita lakukan dalam dunia, begitulah akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala, baik atau buruk di akhirat kelak, insya-Allah. Ya, mudah-mudahan dapat kita menyediakan sesuatu untuk akhirat kita. Ya. Kehidupan kita ni sementara. Kejap lagi kita akan mati. Mati itu bermulanya kiamat kita. Ya. Di situ tidak ada lagi amalan-amalan yang boleh kita lakukan. Ya, dah tak ada lagi nak beribadat, ya, tak ada lagi nak solat, tak ada lagi nak sedekah, tak ada lagi perkara-perkara untuk menolong orang, tak ada lagi, ya. Jadi yang ada hanya hitungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita lihat hari kiamat itu terjadi, kita disuruh percaya. Bila waktunya tak tahu. Sampaikan malaikat yang meniup sangkakala itu ataupun trompet yang menjadikan hari kiamat itu terjadi pun tak tahu bila waktunya. Ditanya bilakah ya harinya, bilakah waktunya, dia tak tahu. Padahal ya sudah di mulutnya apa yang nak ditiupnya itu. Ya, tapi ditanya dia pun tak tahu bila masanya. Hanya dia bersedia. Terjadi pada tiupan yang pertama sangkakala itu, maka terjadilah hari kiamat. Ya, terjadi hari kiamat. Kemudian tiupan yang kedua itu, bangkitlah manusia itu daripada padang mahsyar, daripada kubur mereka di padang mahsyar. Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan tentang macam mana berlakunya hari kiamat. Dalam Al-Quran banyak sangat menerangkan tentang bagaimana ya hari kiamat itu berlaku. Antaranya Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yauma natwis samaa'a qatayyis sijil lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'iduh wa'adan 'alaina inna kunna fa'ilin. Ya, pada hari kami, yakni Allah Subhanahu Wa Taala gulung langit. Langit tu gulung. Macam mana Allah gulung? Wallahu a'lam bissawab, hancur. Ya, jadi digulung. Maknanya dihancurkan Allah Subhanahu Wa Taala, tutup habis semua tu. Ya. Menggulung kepingan helai bagi tulisan-tulisan. Tersama juga dengan apa dia? Semua apa yang berlaku tu habis semua. Ya. Sebagaimana kami mulai kejadian pertama, pada mulanya tak ada, kemudian ada dunia itu, kemudian kembali tidak ada. Ya, macam kejadian pertama, kami akan kembalikan dia. Jadi, ada yang dikembalikan dia, ya, sebagai perjanjian atas kami. Apa janjinya? Bahawa kamu hidup dalam dunia untuk berusaha, nanti kamu akan mati, kamu akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita sebut, kalau orang meninggal dunia, kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, sungguhnya kita ini adalah untuk Allah, milik Allah, dan kita akan kembali kepadanya. Ya,
Maknanya kita hidup ada janjinya. Apa dia? Kita akan mati, kita akan kembali kepada Allah. Bukan mati begitu sahaja. Bukan mati dalam dunia begitu saja. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah janji. Ya, wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala akan melaksanakannya. Ini bukan cerita bohong, ya. Allah Subhanahu wa taala akan melaksanakan apa yang dijanjikan, akan digulungkan semuanya, langit akan dihancurkan segala-galanya, akan ditimbulkan semula, dijadikan semula. Siapa yang ditimbulkan Allah Subhanahu wa taala akan dijadikan semula, akan dibangunkan semula, iaitu ya, terutama manusia. Makhluk-makhluk yang lain yang ada hancur dan rosak begitu saja. Bumi itu rosak, dia tak akan digantikan Allah Subhanahu wa taala. Binatang-binatang akan habis, matilah. Ya, tumbuh-tumbuhan akan rosak gitu, habis, hancur. Dia tidak akan dibangkitkan. Yang dibangkitkan adalah yang disuruh Allah Subhanahu wa taala supaya beribadat kepada Allah. Ya, kita terutama bagi manusia disuruh Allah Subhanahu wa taala supaya beribadat, dan ini yang dibangkitkan Allah Subhanahu wa taala untuk dihitung. Itu ya, hari kiamat tu, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, ya, bagi orang yang tak percaya kepada hari kiamat ni, bila cakap pasal hari kiamat, apalah ni, nonsen lah, tak payah cakap lah. Banyak orang yang ada kadang-kadang beriman, kata je beriman, tetapi ya, seolah macam satu khayalan. Ni hari kiamat ni tak ada apa-apa lah. Ada orang tak benar-benar percaya, ya, dan yang lebih buruk lagi, tidak menyediakan sesuatu bekalannya untuk akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman sebagaimana yang selalu kita baca dalam surah Yasin, yang mungkin sebahagian besar kita dah hafal, ya, wa nufikha fis-suri fa idzahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Hadza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Ya, selalu kita baca. Ya. Dan akan ditiup pada sangkakala. Wa nufikha fis-sur. Macam mana bentuk sangkakala tu jangan ditanyalah, kita percaya saja. Besar macam mana, bunyinya macam mana, kita percaya bahawa sangkakala akan ditiup. Ya, akan ditiup. Ya, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Jangan tanya macam mana besar dia, macam mana suara dia. Tapi satu kali tiup itu hancur segala-galanya. Ya. Maka tiba-tiba mereka dari kubur-kubur mereka akan bersegera pada Tuhan mereka. Ini maknanya tiupan yang kedua. Kita katakan tiupan yang pertama akan hancur semua. Tiupan yang kedua itu mereka bangkit lagi daripada kubur. Ya. Apakah kubur yang ada sekarang ni? Tak, tu di padang mahsyar. Kita sudah berada di padang mahsyar. Ya, dibangkitkan, dipanggil Allah Subhanahu wa taala, masing-masing bangun. Ya, ada suara bangun, semua bangun. Tak ada yang pekak lah. Tak ada yang kata aku tak tahu, baik aku duduk je diam-diam pak dalam, tidur pak dalam. Tak ada. Semuanya ya bangun dengan segera. Kal jaradil muntashir. Ya, bagaikan belalang yang begitu menuju dengan cepatnya. Bila bangun cepat menuju tempat yang dipanggil. Ya. Kemudian bila mereka itu kembali daripada kubur mereka, bersegera pada Tuhan mereka, ya, dengan cara yang cepat. Ya. Ila rabbihim yansilun. Segera, bukan bermalas-malas, bukan bangun pelan-pelan, tak ada, bangun terus menuju kepada apa dia yang dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Mereka berkumpul di satu padang, iaitu namanya padang mahsyar. Apa orang-orang kafir cakap? Dan apa orang-orang yang tidak bersedia untuk akhirat mereka? Tak percaya langsung tentang hari akhirat. Qalu ya wailana. Mereka berkata, celaka kami. Ya. Kita dalam dunia kadang-kadang kita maki orang. Tapi di akhirat ada orang-orang kafir ni maki diri sendiri. Celaka kami. Ya, buruklah kami. Rugilah kami. Jadi, ya wailana, ya, celakalah kami. Ya, siapakah yang bangkitkan kami dari tidur kami? Disangkanya bahawa mati itu hanya mati saja. Ya, tengok orang mati itu kosong begitu saja, mati dah masuk dah tanam, dah habis saja. Orang kafir percaya bahawa dah mati, mati saja. Ya. Dan bila dibangkitkan Allah Subhanahu wa taala, celaka kami. Siapa yang bangkitkan kami daripada tidur kami? Daripada mati kami hidup kembali.
Ya, siapakah yang bangkitkan kami dari turun kami? Inilah yang dijanjikan oleh Tuhan, ya, pemurah dan benarlah rasul-rasulnya. Ya, Tuhan yang Maha Pemurah telah berjanji mereka akan dibangkitkan. Maka kita akan dibangkitkan semuanya. Ya, tak kira siapa pun, ya, semuanya akan dibangkit oleh Allah Subhanahu Wa Taala di padang mahsyar. Tak kira apa bangsa, ya, tak kira besar, kecil, tua, muda, ya, semuanya akan dibangkitkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, wa sadaqal mursalun. Benar rupanya apa yang dikatakan oleh para rasul. Ya, para rasul itu mengajak mereka supaya beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi banyak orang-orang kafir itu yang tak nak percaya. Ya, mereka mempersedakan para rasul. Ya, mempersedakan mana ada hidup setelah mati. Mana boleh kita dah hancur, dah rosak macam itu boleh hidup semula. Tapi ketika itu baru nak percaya. Ya, siapa yang bangkitkan ni? Ya, baru dia kata sadaqal mursalun, baru mereka percaya. Rupa-rupanya apa yang dikatakan oleh para rasul itu adalah benar, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ketika itu baru nak beriman kepada Allah, tak boleh. Ketika itu baru nak kita beramal, ketika itu baru nak kita bertobat, dah tak ada masanya. Ketika itu Allah nak menghitung segala apa yang kita lakukan di dalam dunia ini. Ya, maka kita siapkan diri kita sebelum dibangkitkan Allah Subhanahu Wa Taala, kita siapkan sebaik-baiknya dengan amalan-amalan yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terutama yang difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Baik, dalam syurga itu bagi siapa yang beramal soleh dapatlah masuk. Bagi yang tidak, macam mana? Ya, kita tahu yang baik dibalas dengan baik. Ya, ini semua ceramah ringkas saja. Ya, sebenarnya tak cukuplah dengan ceramah ni kita nak tahu tentang hari kiamat. Ya, kalau nak cerita pasal hari kiamat tu panjang sangat. Ya, yang kita percaya kita akan dibangkitkan. Ya, kita percaya di kubur kita akan ditanya dengan soal kubur. Di padang mahsyar akan dipanggil. Bangunlah, maka kita bangun, kita kembali kepada Tuhan kita. Ya. Kemudian di situ kita percaya ada namanya hisab. Hisab tu maknanya perhitungan. Ya, amal baik dan buruk. Di situ ada mizan, iaitu timbang antara banyak baiknya ke banyak buruknya. Ya. Di situ ada namanya sirat. Ya. Sirat itu satu jalan yang menuju ke syurga. Di depan tu syurga. Ya, kita berjalan nak menuju ke syurga. Ya. Tetapi dalam kita berjalan itu di satu titian yang sangat halus. Lebih halus daripada rambut, lebih tajam daripada mata pedang. Ya, masing-masing berjalan di situ, sedangkan di bawahnya neraka. Jadi antara satu tempat yang mula berjalan sampai di akhirnya itu satu jalan yang sangat halus, yang sangat tajam. Kita berjalan di atasnya, sedangkan di bawah adalah neraka. Ya, yang neraka yang mempunyai apa? Cangkuk-cangkuk besi yang dicangkuk, kacau orang yang pak atas. Sama ada kita boleh berjalan, tak boleh berjalan, kita berjaya menuju ke syurga itu, jalan saja, tengok amal kita. Amal kita baik, maka Rasulullah gambarkan ada orang yang meniti sirat itu bagaikan kilat, bagaikan kilat. Tu kilat dah. Begitu cepat sangat. Sampai dia tak sadar, tadi kita jalan di sirat ke tidak tu. Sebab terlalu cepat. Terlalu cepat. Ada bagaikan kenderaan, mungkin dia macam naik kuda, laju. Ada yang berlari, ada yang berjalan, ada yang merangkak, ada yang sampai berjalan dengan muka dia. Muka berjalan kat situ, agak-agak lepas ke tidak. Sedangkan di bawah itu neraka yang menarik-narik. Jadi ini, kalau siapa yang amalnya bagus, surahan Allah Ta'ala dibuat dengan sebaik-baiknya, ada amalan-amalan tambahan yang baik-baik, insyaAllah dia akan jadi orang yang sangat laju jalannya. Ya, cepat sangat. Ada yang lambat, ada yang terlalu lambat, ada yang sampai mengesot. Ini adalah yang tidak akan sampai penghujungnya, melainkan akan jatuh ke bawah, jatuh dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Ya, jadi kita percaya pula dengan apa? Haud iaitu orang yang lepas daripada sirat,
akan minum di telaga Rasulullah SAW, namanya ya Al-Kautsar. Siapa yang minum maka tidak akan jadi haus. Ya. Kemudian masuk pintu syurga. Ni bagi siapa yang masuk pintu syurga macam-macam. Namanya macam-macam, pintu punya pun macam-macam yang dibuka. Ya. Neraka yang tadi tu yang jatuh bawah tu neraka. Ya, mudah-mudahan kita jauh. Ya, terjauh daripada terkena siksa Allah Subhanahu Wa Taala dalam neraka. Ya, mudah-mudahan Allah selamatkan kita, tapi kita berusaha. Ya, berusaha melakukan sesuatu yang baik, insya-Allah. Baik. Syurga ya, dalam syurga tu macam-macam nama ya. Macam-macam nama. Yang ringkasnya ataupun senang kita sebut jannah. Jannah tu syurga. Tapi ada nama-nama syurga tu seperti Darussalam. Darussalam, Masjid Darussalam tu nama syurga. Ya. Ada namanya Darul Khuld. Darul Khuld maknanya tempat dia duduk ya selama-lamanya kat situ. Ya. Darul Maqamat ya ataupun Jannatul Ma'wa. Kat Singapura ada namanya Darul Ma'wa. Apa orang cakap Ma'wa tu? Ya, Ma'wa tu nama syurga. Ya, Jannatul Ma'wa ataupun Darul Ma'wa maknanya tempat. Ya, Al-Ma'wa nama syurga. Ya. Kemudian ada Jannatul Adn. Ya, Jannatul Adn ada namanya Al-Firdaus. Ya, Jannatul Naim dan Maqam Al-Amin dan ada lagi nama-nama yang lain. Tu nama-nama syurga. Ya. Ini bulan Ramadan ni kita minta syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma inna nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Ya, minta syurga tu terang-terang Allah Subhanahu Wa Taala, minta syurga. Dan minta jauh daripada neraka. Tak payah belik-belik cakap. Kalau minta syurga cakap terang-terang. Tak payah lindung-lindung cakap, ya Allah aku minta syurga. Minta jauh daripada neraka, minta terang-terang. Ya Allah jauhkan aku daripada neraka. Minta terang-terang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan ya, dalam syurga itu sebenarnya ya diberikan kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang ada sungai mengalir di bawahnya. Ya, ada bilik-bilik yang cantik-cantik dan apa sahaja syurga itu sebenarnya adalah kesukaan manusia. Manusia suka tempat yang indah, syurga tempat yang paling indah. Suka pemandangan yang indah, pas itu pemandangan yang indah. Ya, suka makanan yang enak-enak, pas itulah tempat makanan yang enak-enak. Suka bergaul dengan baik, pas itulah dengan baik, tak ada pergaduhan, semuanya aman. Ya, suka pasangan, pas itulah diberikan pasangan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebaik-baiknya. Sama ada suami isteri itu ataupun ada lagi pasangan lain yang Allah Taala siapkan untuk dia. Jadi apa saja kesukaan manusia dalam dunia ni kita kena bendung. Jangan terlalu kita melampaui batas. InsyaAllah di akhirat itu Allah akan berikan kesukaan manusia, Allah akan berikan dalam syurga itu. Ya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dalam syurga itu dikatakan, hari ini kamu buatlah apa yang kamu suka. Aku redha kepada kamu dan tak ada larangan. Ya, itu syurga. Sedangkan orang yang dalam neraka itu ya buruk pula. Disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan seburuk-buruk siksaan. Ya. Dan neraka pun ada nama-namanya. Antara nama yang paling popular, kalau umpamanya syurga, namanya jannah. Kalau namanya neraka, nar. Ataupun namanya jahannam. Ya, jahannam nama neraka. Kita biasa sebut jahannam. Kalau kita marah orang, jahannam lah engkau. Sebenarnya dilarang oleh Rasulullah SAW. Kita dilarang oleh Rasulullah SAW untuk menggunakan nama neraka itu ya untuk maki. Jangan. Ya. Dilarang kalau kamu marah dengan orang, jangan sebut nama neraka. Jangan sebut nama kemaluan. Jangan sebut nama-nama binatang. Ini antara yang dilarang Rasulullah SAW. Tapi kita marah orang, kita sebut jahannam. Jahannam lah engkau. Pergi jahannam lah engkau. Ini satu perkara yang patutnya kita jauhkan. Ya. Mana tahu, perkataan kita adalah merupakan doa. Ya. Jauhkan daripada yang demikian itu. Ya. Kita sebut dengan sebaik-baiknya. Jangan seperti itu. Ya. Jadi ada namanya jahannam. Ada namanya sa'ir. Ya. Ada namanya saqar. Ya. Ada namanya lazza dan hutamah.
Ya, al-hutamah. Apa itu hutamah? Narullahil muqadah. Ya, jadi hutamah. Ya, api yang menjulang-julang. Wallahu a'lam bissawab. Baik. Neraka itu sebenarnya adalah makhluk yang sentiasa memerlukan, sentiasa lapar. Sepatutnya kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selalu bertaubat kepada Allah. Jangan sampai kita diletakkan dalam neraka walaupun hanya sesaat, jangan rasakan. Ya, neraka itu sentiasa lapar dan minta saja. Ya, yauma naqulu li jahannama halim talati. Kami berkata kepada jahanam, neraka, dah cukup tak kau? Dah penuh ke belum kau? Ya, wa taqulu hal mim mazid. Neraka kata apa dia? Ada lagi tak? Ada lagi siapa yang belum masuk neraka? Aku masih lagi kelaparan. Siapa nak masuk? Masih tempat kosong banyak. Mari masuk. Jangan sampai kita termasuk orang yang dipanggil oleh neraka. Kita termasuk orang yang dimasukkan. Na'udzubillah min dzalik. Ya. Baik, ini secara ringkas saja. Ya. Sebenarnya ditujukan kepada remaja-remaja ceramah ni. Ya. Sedikit mereka faham tentang rukun Islam, rukun iman. Dan rukun iman, ya, setelah yang 5 kita bincangkan, kita masuk pada yang ke-6, iaitu percaya pada takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang percaya pada Allah, pada malaikat, pada kitab, pada rasul, pada hari kiamat, manusia itu boleh percaya. Tapi tentang takdir kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang ke-6 ini, banyak yang kita seolah macam mana ya Allah gini, macam mana gini. Banyak yang kita tak sabar dengan apa yang telah ditentukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita banyak bertanya macam mana takdir tu, macam mana. Padahal kita disuruh percaya segala-galanya ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ukuran, ya, semua penentuan telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Ya. Kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bi arba'. Ya, seorang hamba itu tidak benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala melainkan dia beriman kepada 4 perkara. 4 perkara. Ya. Yashhadu an la ilaha illallah wa inni rasulullah. Ya. Dia bersyahadah, dia mengaku, dia menyaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan aku, kata Rasulullah, adalah Rasulullah. Ya, ba'atsani bil haqq. Ya, dibangkitkan aku dengan benar, membawa ajaran yang benar. Ya, jadi Al-Quran itu benar, pengajaran-pengajarannya benar. Allah ya utuskan Rasul dengan benar. Itu pertama sekali. Kemudian wa yu'minu bil maut. Ya, nak beriman betul-betul, kita percaya akan kematian. Kita hidup, sekejap lagi mati. Percaya bahawa kita akan mati. Siapapun kamu percaya kamu akan mati. Cepat ke, lambat ke, kamu akan mati. Tapi cepat lambat pun Allah dah tentukan. Ya, Allah tentukan. Tak semestinya tua baru mati. Kadang orang muda pun mati. Kadang bayi pun mati. Ya, jadi kita percaya bahawa mati itu pun adalah yang benar. Ya, kemudian beriman wa yu'minu bil ba'tsi ba'dal maut. Ya, kita percaya bahawa kita akan dibangkitkan Allah Subhanahu Wa Taala selepas mati. Tu hari kiamat. Kena percaya bahawa kita akan dibangkitkan. Bukan percaya mati aja. Kita akan dibangkitkan Allah Subhanahu Wa Taala setelah kematian kita. Wa yu'minu bil qadar. Yang keempat, percaya kepada ketentuan penentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Hari ini kita berjumpa pun Allah dah takdirkan yang demikian. Ya, apa-apa yang berlaku semua Allah Subhanahu Wa Taala telah takdirkan demikian. Wallahu a'lam bissawab. Hadis riwayat Tirmizi. Ya. Dan takdir Allah Subhanahu Wa Taala sama ada yang baik atau buruk. Ya. Kalau kita jadi orang yang senang, Allah yang takdirkan demikian. Kita jadi orang yang maju, Allah yang takdirkan demikian. Jadi orang yang pandai, Allah takdirkan demikian. Allah jadikan anak-anak kita bahagia, Allah yang takdirkan. Semua yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berikan kita kesihatan, Allah yang takdirkan. Tetapi sama juga yang buruk, kita percaya. Kalau Allah berikan kita penyakit, penyakit pun datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau kita disengsara, Allah yang takdirkan kita sengsara. Ya, kita disuruh berusaha, cari yang terbaik,
Ya, tapi itu semua telah ditentukan Allah. Bagaimana? Hanya Allah saja yang tahu. Jangan ditanya, kenapa Allah takdirkan demikian? Kenapa demikian? Kenapa demikian? Itu dengan kehendak Allah, dengan kuasa Allah Ta'ala. Ya, jangan tanya kenapa demikian, kenapa Allah jadikan begini, kenapa jadi begini. Itu kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan tanya Allah apa yang Allah buat. Tapi Allah boleh bertanya, apa yang kamu buat? Ya, saya ulang lagi. Jangan bertanya kepada Allah apa yang Allah buat. Tapi Allah boleh bertanya apa yang kamu buat. Ya, kita akan bangkit kepada Allah. Nanti hari kiamat kita akan tanya, ya Allah, kenapa kau buat aku gini, kenapa gini? Tapi Allah Ta'ala akan tanya, kenapa kamu buat gini, kenapa kamu buat begini? Ya, itulah dia. Sama je yang buruk pun sama. Ya, ma asaba min musibatin illa biiznillah, kata Allah. Ya, tidak ada satu musibah itu yang terkena pada seorang itu melainkan dengan izin Allah, dengan ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Siapa beriman kepada Allah, Allah berikan petunjuk dalam hatinya. Tahu dia, ini takdir daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bersabar dia dengan suatu perkara yang buruk, dia bersabar. Ya, wallah bikulli syai'in alim. Allah tahu segala-galanya. Ya, segala-galanya Allah mengerti. Manusia tak boleh. Kita percaya kepada takdir Allah. Bagaimana itu urusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manusia akalnya cetek. Kita dapat memikirkan bagaimana keadaan demikian. Macam mana Allah qadakan, macam mana Allah qadarkan. Itu urusan Allah. Ya, Allah lebih mengerti. Ya. Ya, di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman juga, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sebenarnya kami ini jadikan segala sesuatu itu dengan ukurannya. Ada kadarnya. Ya. Allah jadikan ini begini, ini jadi begini, jadi gini, semuanya ada. Ya, dengan kehendak Allah dan kuasa Allah, maka terjadilah demikian itu. Maka tak perlulah kita ni nak mencari kenapa. Ya, wallahu a'lam bissawab. Bapak sekalian, ya ibu-ibu, ya kita Ramadan ni, ya kita berbaik-baik sajalah. Ya. Buat amal-amal yang baik-baik, jangan buat yang buruk-buruk, ya. Na'udzubillah min dzalik. Maka yang buruk tu, kalau Allah Subhanahu Wa Taala dah tahu, kita dah tahu bahawa Allah Taala menakdirkan yang baik ataupun yang buruk. Kita sebagai manusia berusaha buat yang baik, berusaha untuk mendapatkan yang baik. Selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala tidak terkenakan sesuatu yang buruk daripada kita. Ya, kepada kita. Ya, doa. Kita tahu, qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Ya Muhammad katakan, tidak akan mengenai kita ini sesuatu musibah itu melainkan Allah telah dah tentukan. Jadi kalau musibah Covid ni pun, ya, memang Allah dah tentukan. Ada orang yang kena, ada orang yang tak kena. Tapi kalau tak kena pun ada rasa takut, Allah dah tentukan. Ya, kita senang ke susah sekarang ini, ya, ekonomi kita macam mana Allah yang tentukan. Ya, tapi kalau memang Allah tak kenakan musibah, tak kena. Tapi kalau kena, tetap kena. Ya, qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Melainkan yang telah Allah Ta'ala tetapkan. Jadi musibah tu kena kerana ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun disebutkan wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan kepada Allah lah hendaknya orang-orang yang beriman itu bertawakal. Ya, jadi kita bertawakal kepada Allah. Kita keluar rumah saja kita sebut bismillah tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kita baca bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i was samiul 'alim. Macam-macam. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Apa dia? Kita jauhkan diri kita daripada musibah, tapi dalam masa yang sama kita berdoa kepada Allah agar Allah sendiri yang membuat musibah, yang mengirimkan musibah, ya, jangan sampai terkena pada diri kita. Kalau dah terkena memang itu ketentuan daripada Allah, tapi kita berdoa. Ya, doa. Selalu kalau keluar rumah, doa. Balik rumah, doa. Di tempat mana-mana, doa. Nak masuk pasar pun doa, masuk masjid pun doa. Semuanya berdoa kepada Allah SWT agar Allah selalu, ya, memberikan yang terbaik untuk kita. Ya, doa itu adalah merupakan senjata bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Ya, maka kita jangan berkeluh kesah. Orang yang beriman tu jangan berkeluh kesah. Ya, kita selalu beriman kepada Allah, kita minta kepada Allah pertolongan. Ya, kan ada doa yang baik, Allahumma inni as'aluka. Tapi ada doa yang buruk, Allahumma inni a'udzubika. Contoh doa, Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa sil qada wa syamatitil a'da. Itu doa tolak bala. Kita kadang-kadang banyak doa yang minta yang baik, minta baik. Tapi doa untuk tolak keburukan tu kadang-kadang kita lupa nak baca. Doa perlindungan tu kadang-kadang kita lupa nak baca. Ya, maka jangan sampai kita lupa nak membaca doa-doa untuk menolak keburukan. Ya, wallahu a'lam bissawab. Baik. Jadi kita jaga iman kita lah. Ya. Beriman kepada yang 66 itu, beriman kepada Allah, malaikatnya, rasulnya, kitabnya, hari kiamatnya, semua. Dan termasuk juga takdir Allah, beriman dengan sebaik-baiknya. Ya. Kemudian selalulah kita tambahkan iman kita. Sebab iman itu bertambah dan berkurang. Al-iman yazid wa yanqus. Iman itu bertambah. Terutama bulan Ramadan ni, iman kita bertambah. Kenapa? Puasa menambahkan iman kita. Tarawih menambahkan iman kita. Witir lagi, baca Al-Quran lagi, bersedekah lagi, menolong orang lagi. Ya, kita membuat sesuatu yang baik, kita tinggalkan yang buruk, itu akan menambahkan iman kita. Dan juga wa yanqus, kadang-kadang iman tu jatuh. Kurang. Kita orang yang beriman ni sepatutnya kita terus tambah iman kita. Macam para rasul. Para rasul itu imannya terus naik. Para nabi, para rasul, orang-orang yang saleh, orang-orang yang siddiq itu naik terus. Imannya tak pernah turun. Ya. Tapi kita orang orang awam ni kadang naik, kadang turun, naik, turun. Biar naik bagus, tapi jangan turun menjunam. Nanti Syawal, nanti junam pula, jangan gitu. Ya, naik tambah sikit, kalau turun pun sikit tambah lagi. Orang awam begitu, ya. Ada yang imannya mendatar saja, itu para malaikat. Malaikat itu kerjanya apa yang disuruh Allah SWT dibuat begitu. Ada yang bertasbih terus imannya sama saja. Tapi orang-orang kafir imannya menjunam, terus menjunam. Kita jangan sampai seperti orang kafir. Orang awam tu naik turun, biar naiknya tinggi tapi turunnya sikit, naik lagi, turun sikit, naik sikit. Ya, jangan turunnya sikit, naiknya sikit tapi turunnya banyak, jangan begitulah. Ya, sebab kita kena tambahkan iman kita. Ya, kena tambahkan iman kita. Ya. Jadi kita tambahkan iman kita macam-macam. Antaranya bila kita sekarang kita baca Al-Quran, ya. Baca Al-Quran itu menambahkan iman kita. Tapi ada juga orang yang baca Al-Quran, bacanya tak banyak sikit, tapi dibaca makna-maknanya, tafsir-tafsirnya, ya, dibaca dengan baik, ya, itu yang menjadikan diri mereka bertambah iman. Sebagaimana Allah Taala sebutkan, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu, apabila ya dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, ya, zadathum imana, ya, mereka bertambahlah iman mereka. Ya, wallahu a'lam. Ya, mudah-mudahan ceramah yang ringkas ni saja, ya, dapat menjadikan diri kita itu iman kita mantap. Ya, ingatkan bahawa kuliah ni adalah kuliah untuk remaja, ya, tahu tentang rukun iman. Ya, insya-Allah minggu depan kita cakap cara ringkas saja, iaitu tentang ihsan. Apakah ihsan yang sebenarnya? Namun kena belajarlah. Ya, buka buku lagi, berguru lagi, ya. Sebab ini iman ni kalau tak betul, siapa nak betulkan? Satu saya terangkan, kalau kita sembahyang kita belum betul, orang boleh tegur. Sembahyang kamu tak betul, yang betul gini. Ya, ngaji tak betul, orang boleh betulkan, yang betul gini. Apa saja kita buat, orang boleh betulkan. Tapi iman tu ada dalam jiwa kita. Kalau rosak, macam mana orang nak betulkan sedangkan orang tak nampak? Lepas tu iman tu kena belajar betul-betul. Rukun iman tu kena belajar betul-betul, ya. Dan kita tak boleh fikir dengan akal kita sahaja. Ya, mesti juga melalui ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, belajar rukun iman dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan iman kamu jernih, bersih dan betul, lurus. Ya, jangan sampai iman percaya ke tidak,
ragu-ragu. Jangan jadi seperti orang kafir, mereka itu beragama dalam keadaan ragu-ragu. Ya, tapi kita beriman betul-betul. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang paling disayangi. Yang diberikan segala kecukupan untuk kita, terutama pada Ramadan ni. Ya, banyak beristighfar, ya, banyak melakukan kebaikan dan jauhkan daripada keburukan. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan dalam kita membincangkan ihsan, insyaAllah. Ya, mudah-mudahan Allah berkati kita, Allah rahmati kita insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.